Já, komið sæl. Í þessu myndbandi ætla ég að fjalla nokkur grunnatriði í Python og þetta er efni sem að kemur eða tengist kafla 1 í kennslubókinni. Ef við kannski byrjum á því bara að starta Python og ég er hérna á Windows og ég ætla að nota hérna idle sem er einmitt eitthvað sem við kynntum í síðasta tíma. Og það sem ég fæ hér er Python skjal og athugið að þetta er mjög sambærilegt við það ef ég fer í skipanaskjal og skrifa inn command og opna svona skipanaskjaljar glugga og slæ inn Python þar, þá fæ ég mjög, þá í báðum tilvikum er ég að keyra upp Python túlkin. Í idle er ég með svona aðeins grafískara umhverfi hérna með svona Windows glugga meðan ég er með skipanaskjalja glugga hérna hægra megin. En þetta er mjög sambærilegt. Nú, ef ég er hér í, já, skulum bara loka þessum skipanaskjalja glugga í augnablikinu. Ef ég er hérna í idle og þá mér langar með að prófa svona ýmis grunnatriði og sýna ykkur. Til dæmis ef ég slæ inn setningu eins og my int er sama sem 5 plus 3. Og ég sagði hérna, takk eftir ég sagði setningu. Þetta er sem sagt forritunar setning í Python sem að hægt er að brjóta upp í einstakar hluta. Það sem er hægra megin hér við jafnaðarmerkið, eða öllu heldur gildisveitingamerkið, assignment operator, er segð. Akkur er þetta segð? 5 plus 3 er segð sem að skilar gildi. Eða hvað gildi skilar hún? Jú, hún skilar gildun 8. Það gildi er síðan notað til þess að gefa breytunni vinstra megin við gildisveitingarmerkið, það gildi. Þannig að það sem er vinstra megin hér er svo kölluð breyta eða það sem á ensku heitir variable og það sem er að hægra megin við gildisveitingamerkið er segð eða það sem á ensku heitir expression. Þannig að þegar ég ýti hér á return þá svarar túlkunin ekki með neinu. Hins vegar hefur hann á þessum tímapunkti gefið breytunni myint gildið 8 og ég get séð það með því að bara sláin hérna mægint og þá sjáum við að ég fæ einmitt gildið 8 tilbaka. Ef ég slægin eitthvað eins og 5 plus 3, þá fæ ég líka gildið 8 tilbaka. Þannig 5 plus 3 er þarna eitthvað sem að skilar gildi. Leið og ég slóin 5 plus 3, þá fæ ég 8 tilbaka. Þannig að 5 plus 3 er sem sagt segð sem skilar gildi. Mægint saman sem 5 plus 3 er hins vegar setning sem að skilar ekki gildi, en það sem gerist er að segðin 5 plus 3 skilar gildi sem að er notað til að gefa breytunni vinstra megin við gildisveitingamerkið gildið 8 í þessu tilviki. Þannig að það er tvennt sem við erum aðeins að fjalla hérna í upphæfi. Það er annars að það sem að heita segðir eða expression sem að skila gildi og hins vegar setningar eða statements sem að skila ekki gildi. Nú, ég nefndi hérna að myint væri svo kölluð breyta. Og hvað er breyta? Breyta er raunverulega nafn fyrir eitthvað. Ég gaf þessari breytu nafnið myint. Ég gaf þessari niðurstöðu hérna 5 plus 3 nafnið myint. Ég hefði getað nota hvað sem er. Ég hefði getað þess vegna sagt x sama sem 5 plus 3 og spurt svo hvað x væri. Þannig að við ráðum því nákvæmlega hvaða nöfn við gefum einhverjum niðurstöðum, en það sem er náttúrulega mikilvægt átt að sjá er að það er að við viljum gefa að nota nöfn sem að hafa einhverja raunverulega þýðingu. Þau segja okkur eitthvað. Þannig að x kannski segir okkur ekki mikið. Ég gæti sagt hérna result er sama sem 5 plus 3.
Það segir kannski aðeins meira að nú er ég komið aðeins meira lýsandi nafn á því á niðurstöðu. Svona. Þannig að mikilvægt að þegar við gefum, þegar við búum til nöfn í forriti, að þau séu lýsandi fyrir það, hvað þau standa fyrir. Til dæmis, hugsum okkur til dæmis að við værum að vinna með fastan pi. Þá ef ég nota x sama sem 3.14159, þá er x-ið ekki mjög lýsandi fyrir einhvern sem að les þetta forrit okkar. Miklu meira lýsandi væri að gera þetta svona. Þá er alveg ljóst að þessi fasti sem að er 3.14159, hann stendur fyrir einmitt pi, frekar heldur en x. Þannig að maður þarf alltaf að hugsa um, er forrit lýsandi? Er það læsilegt fyrir þann sem kemur að því? Og maður getur hjálpað mjög mikið með því að gefa nöfnum mjög lýsandi, að gefa breytum mjög lýsandi nöfn. Nú, ef við tölum aðeins um tölur í Python, ég er búin að vera að vinna með tölur núna í þessu myndbandi. Ég var til dæmis með 5 og ég var með 3. Og svo var ég líka með 3.14159. Það er ákveðin munur á þessum tveimur tölum og hann er sá að fyrrnefndu tölunar eins og 5 er heiltala eða það sem í Python heitir int. En seinni tala eins og 3.14159 er rauntala eða það sem í Python heitir float. Síðan erum við reyndar með fleiri og þetta heita tög eða types í Python. Síðan erum við með fleiri innbyggð tög eins og til dæmis strengi og ýmislegt annað sem við komum til með að fjalla um seinna í námskeiðinu. En strengur er einhver fasti sem er í gæsalöppum eins og til dæmis hello. Þetta er strengur, þetta er alls ekki tala og þetta er ekki integer og þetta er ekki float. Þetta er strengur en hello sem samanstendur raunverulega runu af stöfum eða runu af karakterum. Og það er munur á strengnum 5, við sjáum við að þetta kemur strengunni í gæsalöppum, og tölunni eða heiltölunni 5. Python gefur okkur reyndar þann möguleika að breyta tögum úr einu tagi annað og ég get sagt, ég breyttu fyrir mig strengnum 5 í heiltöluna 5. Þannig að hérna það sem er að gerast er að ég kalla á fall sem heitir int eða á svo kallan smið sem er nú eitthvað sem við munum tala um setna maður á önninni og sendi 5 þar inn, strengin 5 og fæ tilbaka heiltöluna 5. Á sambærilega máta gæti ég sagt breyttu fyrir mig strengnum 14159 í float og þá fæ ég rauntöluna tilbaka og ég gæti gert pi er sama sem float af 3.14159 sem sagt breyta strengnum 3.14159 í float tölu eða rauntölu. Þetta er þá það sem myndi vera að kalla segð hérna hægra megin, þannig að það skilar einhverju gildi. Það gildi fer svo inn í breytuna pi. Ég er þetta með nafn sem heitir pi sem er þá nafn á breytu og hér sé ég ekkert hvað gerðist vegna þess að niðurstaðan hægra megin var sett inn í breytuna vinstra megin en ég get spurt hérna hvað er þetta pi núna? Jú, þetta er rauntala 3.14159. Ég er búinn að vera að nota hérna eitt virkjaða operator þegar ég sló 5 plus 3 þá nota ég virkjan plus. Ég get náttúrulega að nota ýmsa aðra virkja eins og mínus, 5 mínus 2. Auðvitað get ég nota sinnum líka. Þetta er allt svona virkjar sem auðvitað við þekkjum vel og deilingin er líka, ef ég nota 5 deilt með 2 hér, þá sjáum við reyndar að, já ég fæ hérna með 2,5, þannig að þetta er sem sagt raunverulega rauntölu deiling.
það er annað virki sem er sérstakur og hann er heiltöludeiling. Það er sem munur á því að gera 5 deilt með 2 og 5 með 2 deilingamerkjum. 2. Hér fæ ég, þetta er sem 2 deilingamerki því er heiltöludeiling í Python. Þannig að 5 deilt með 2 gefur mér flóttölu, rauntölu sem er 2,5, en 5 með 2 deilingamerkjum, 2 gefur mér heiltöludeilingu, sem það gengur tvisvar sinnum upp. Nú svo má hérna nefna eitt virki í viðbót sem við höfum ekki talað það er að setja í veldi. Þetta er veldisvirkin, 5 í veldinu 2. Hvað er það? Jú, það er 25. Svo er virki sem er mjög oft notaður. Hann er, hver er afgangurinn af heiltöludeilingu? Þannig að ég gerði hérna áðan 5 heiltöludeilt með 2 og það gaf mér 2. Og hver er afgangurinn eftir þá deilingu? Jú, það er 1. Vegna þess að 2 sinnum 2 er 4 og afgangurinn er þá 1. Og ég get notað sérstakur virki Python og reyndar í mörgum öðrum forritunarmálum sem gefur mér niðurstöðuna af eða afganginn af heiltöludeilingu og það er þessi remainder operator eins og hann heitir og það er prósentumerki í Python. Þannig að ef ég gerir til dæmis hver er afgangurinn að deila 4 upp í 10 því það er 2 vegna þess að 4 hversu oft gengur það upp? Það gengur upp tvisvar sinnum, þá fáum við 8. Ég geti einmitt spurt að því hver er heiltöludeilingin 10 deilt með 4? Það er 2 og tvisvar sinnum 4 er 8 og afgangurinn er með 2. Síðan er eitt hér í viðbót sem er gott að átta sig á að með Python koma ýmis konar módjúlar eins og heitir. Það heitir modules í Python. Og þetta er sem raunverulega tilbúin forrit eða forritunarsöfn sem að við getum notað í okkar eigin forritum. Og til þess að komast í þessi forrit eða forritunarsöfn, þá þurfum við að sækja þau inn í okkar eigin forrit. Nú er ég hér staddur í Python skelinu, þannig að ég er í sjálfu sér ekki að skrifa forrit sem að ég er að vista. En kannski ættum við aðeins að sýna bara hvernig við gerum það, þó að við höfum reyndar aðeins gert þetta í síðasta tíma líka. Nú ætlum ég að opna hérna, nei fyrir ekki, ég ætla að gera hérna new file. Hérna ætlum ég að, að skrifa núna forrit og ég ætla að nota ákveðin module sem að ég kemur tilbúin með eða uppsettur með Python uppsetningunni og ég nota import setningu og ég ætla að sækja hér eða importa math. Það er sem sagt módul sem heitir math sem ég ætla að nota í mínu forriti. Höfum þetta aðeins hérna til hliðar. Ég ætla að skrifa eitt lítið forrit hérna en kannski til að sýna í þessum interaktífa ham þá get ég gert sambærilegt. Ég ætla að importa hérna math og það er ein skipun sem heitir dýr og ég get spurt hvað er núna í þessu math módjúl. Og þá sjáum við ýmsar upplýsingar hér eins og til dæmis. Hér er eitthvað sem heitir pi sem er í math módulnum. Nú, þá get ég sagt hvað er þetta pi og til þess að fá upplýsingunum það þá tæk ég eftir ég þarf að segja math.pi. Og þarna sé ég að pi er umlega fasti sem er skilgreindur í math módulnum sem hefur þetta gildi 3,14159 og svo framvegis. Það er ýmislegt annað hérna í math módulnum eins og til dæmis PAUF sem er þá já, stendur fyrir power og ég gætist hérna sagt gef mér aðeins upplýsingar þetta PAUF
Það er að segja math.path. Og þá fæ ég hér að þetta er svo kölluð innbyggt fall, föll er eitthvað sem við skoðum segna á önninu reyndar, sem að skilar x í veldun upsilon. Þannig að sjáum við mitt veldisvirkjan, sinnum sinnum. Þannig ég get sagt hér, já, páf af 3,2. Hvað er ég að gera þá? Jú, ég vil fá 3 hérna er þetta x, 2 er upsilon og þá á ég að fá tilbaka 3 í veldinu 2 sem er einmitt 9. Og að því að ég var búin að importara math, hérna ég sagði import math, þá gat ég sagt páf, ég hefði líka reynda geta sagt svona, math.pá, og fengið, já, hérna fæ ég reyndar aðra töl, aðra niðurstöð, ég fæ 9,0 en ekki 9, þannig að þetta er líklega, hér er ég öruglega að keyra math.pá, en hérna er ég að keyra pá sem virðist ekki vera í math-módulnum. Við getum reyndað til að sannfæra okkur þetta. Hvað gerist ef að við segjum hér bara quit, keyri idle upp aftur ef við segjum hér pá 3,2 þá fæ ég 9, þannig ég ekki að nota power fallið í math. Ef ég segi hér math.pá, þá fæ ég villu vegna þess að ég ekki búin að importa math í þessa session. Hérna segir, kemur name error, name math is not defined. Þannig ef ég segi núna import math og segi svo math.pá, þá fæ ég greinilega tilbaka 9,0 sem er flóttala meðan að páfallið hér gaf mér heiltölu. Nú, það sem ég ætla bara að, ég ætla að ljúka sem er því að skrifa hérna eitt lítið forrit. Ég importara path hérna. Ég segi niðurstaða mín af því að kalla á pá. Já, við skulum gera annað hér fyrst. Ég ætla að eiga breytu sem heitir first og ég ætla að fá hana með því að lesa hana af lyklaborðinu. Og ég ætla input tekur hérna einhvern string sem segir bara first, ég geti kallað þetta hvað sem er, ég geti kallað þetta first number og second, ég ætla að fá hérna tvær tölur og ég ætla að fá þessa tölu líka af lyklaborðinu, second number. Og kannski við aðeins hoppum hér yfir áðurum við til að gefa ykkur aðeins upplýsingar hvað þetta input er. Það er eftir að ég get sagt hér input first number og þá fæ ég svona prompt þar sem að Python biður mig að slá eitthvað inn og ég get slegið inn 10 og þá fæ ég strengin 10 tilbaka þannig að input skýrar alltaf streng. Þannig að þegar ég keyri hér first input og fyrstu setninguna, input first number, þá fæ ég eitthvað tilbaka sem er strengur og það er sá strengur fer inn í þessa breytu first. Þegar ég geri sambarlegt fyrir setninguna, þá fæ ég aftur streng og það er strengurinn sem fer inn í second. Þannig að það sem ég vil gera hér er að ég vil breyta þessum streng í integer. Þannig að það sem ég gerir núna, ég tek niðurstöðuna hérna í first, breytið í integer og seta inn í aðra breytu hérna sem heitir first int hjá mér. Ég ætla að gera sambarilegt hérna fyrir næstu tölu, second. Þá er ég komið tvær heiltölur sem að, og ég les eins að strenga lyklaborðinu, breytið í heiltölu og lokum ætla ég að fá einhverja niðurstöðu sem er niðurstöðan að því að kalla á powerfallið í math með first int
og secondInt. Og skrifum svo út niðurstöðuna. Ég ætla að vista þetta forrit. Þetta verður hérna bara í Documents. Köllum þetta hérna test.py. En nú fyrir með að segja test vegna þess að hún ætti að gefa þessu nafnið py. Sjáum það hérna, test.py. Og núna ef ég keyri þetta, það spyrum mig hver er fyrsta talan, já, 3, hver er second talan, 2, setni talan segi, 2, það fæ ég 9,0. Ég get keyrt þetta aftur. Núna ætlum ég að segja að fyrsta talan 4 og setni talan 3, það eru 4 veldinu 3, eru 64. Einu sinni enn. Fyrsta talan 5, í veldinu segjum 2, er 25. Og til að ljúka þessu, þá ætla ég bara að sýna ykkur hvað gerist ef ég keyri þetta upp í command-glugga. Ég gemdi þetta í Documents-möppunni, þannig að ef ég segi setja Documents hér, þá fer ég þangað. Ég sé að hérna test.py skráin. Ég get sagt Python hér og nafnið á skráni. Þá kemur first number við slægin 4, second number slægin 3 og fæ tilbaka 64.